Komutanım burada birçok tünel var. Allah kahretsin. Ne demek bir sürü tünel var? Hemen haritayı yolla bana. Gönderiyorum komutanım. Gönderdim. Hadi. Roketi ateşlememle panik yapacaklar. Üzerlerine mermi yağdırın. Sizden en az 30-40 ölü istiyorum. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Nazlı. Nazlı kendine gel. Nazlı bana bak. Nazlı bana bak. Gözlerini aç bana bak Nazlı. Kimse yok mu? Yardım edin. Biri baksın buraya çabuk. Yardım edin. Ah! Nazlı. Ne oldu burada? İntihar etmiş. Hemen yardım çağırın. Tamam. Nazlı bana bak. Nazlı kaybetme. Sakın kapatma gözlerini. Bana bak Nazlı. Tamam zırlamayın. Ne oluyor lan burada? Aga bunlar nereden çıktı ya? Ay ne oluyor burada ya silahlar falan ha? Siz! Durun orada. Siz kimsiniz? Hanımefendi çok ünlü bir şarkıcı. Biz de korumalarıyız. Ben anlamam şarkıcı markıcı. Geç şöyle. Geç. Al bunları. Al. Tamam abi bize bir şey yapmayın ne olur. Tamam. Zırlamayın. Geç. Otur. Hadi. Çök. Çök. Tamam sakin. Herif uyanırsa hepimizi tanıyor. Adamın uyanmasına en az bir saat var. Keşanlı. Yavuz komutanımıza haber vermemiz lazım. Kendi aranızda konuşmayın. Komutanım burada işler. Sen. Kimle konuşuyorsun lan sen? He? Kimle konuşuyorsun? Bu ne? Tost makinesi. Kulaklık görmüyor musun? Kimle konuşuyordun? Dedim ya korumayız biz. Kapıda şoför bekliyor. Ona haber veriyordum. İyi. Beklesin biraz daha. Tünellerin giriş çıkış noktalarıyla heliklerimizin olduğu noktaları karşılaştırdın mı? Evet komutanım. 6 numaralı özel görev kuvveti 4 numaralı tünele çok yakın. Acil hemen haber ver. Saldırıya uğramak üzereler. Emredersiniz komutanım. Birliğimiz sızmayı tespit etmiş. Tehdit altındaki birliğe bilgi verildi. Tamam komutanım. Biz oteli terk ediyoruz. Hemen dönün.
Çabuk çabuk çabuk. Hadi hadi hadi. Peşimizden gelen var mı? Bilmiyorum, kimse arkaya bakmıyor ki. Hadi hadi hadi. Çabuk olun. Çıktık komutanım. Otelin güvenlik odasını bulup tüm kamera kayıtlarını sileceğiz. Sonra bizimkileri de alıp çıkacağız. Emredersiniz. Birliğimiz sızmayı deşifre etmiş. Hamdolsun. Aranızda Türk var mı lan? He? Söyleyin. Yok ha? Ha? Türk gören yok. Madem konuşmuyorsunuz, Yapmayın. Yapmayın ne olur. Yapmayın. Yaşanlı. Sakin. Siviller var. Kaza gelme. Yapmayın. çıksın ortaya. Yoksa öldürürüm kadını. Türk gören var mı otelde? Öldürürüm kadını! Hala arıyoruz Ceren Hanım. Tamam. Tabii ki devam ediyoruz. Minibüs Çaylak plakasına bak hemen. Bu minibüs komutanım. Tamam minibüsü bulduk. Arkamızda. Saptılar. Aşık. Çevir arabayı. Peşlerine hemen. Tamam şu anda peşindeyiz. Kazım Karabekir Caddesi'ne doğru ilerliyorlar. Acele edin destek bekliyoruz. Tamam. Tamam hemen geliyoruz. Kimse mi görmedi lan? He? Madem konuşmuyorsunuz, Yazıktır, ayıptır. Kadının ne suçu var? sen sus. Sen kimsin? O kadın masum. Sana ne? Niye koruyorsun kadını? Yoksa sen Türk müsün? He? O benim korumam. Ben de sen Türk müsün diye sordum. Alın bunları bir konuşalım. Alın. Ay. Tamam, Ay. tamam yavaş. Tamam. Komutanım çok garip değil mi? Niye burada kimse yok? Kimse yok çünkü rehin alınmışlar. Elif destek istemişti. Ne çabuk gelmiş bunlar. Bizimkileri de almışlar. Komutanım pek anlamış gibi değiller. Elleri kolları açık geziyorlar. Allah kahretsin. Ben 6 kişi saydım ama daha fazlalardır. Onları bölmemiz lazım Karabatak. Nasıl yapacağız komutanım? Benim bir fikrim var. Sizden hiç hoşlanmadım. Biz de sizi tam sevmeye başlamıştık ya. Ne diyorsun lan sen? Şakacı ya, şaka yapıyor. Çok şakacıdır bir arkadaşımız olarak. Bakın ben çok ünlü bir şarkıcıyım. Nereden anlayacağız? Dergiler var. Bu sen misin?
Evet. Bu daha güzel. Gerçekten ayıp ediyorsunuz. Yani sonuçta orada ışıklar var, işte makyaj var falan yani. Bazen değişiklikler olabiliyor tabii ki. Tamam kes. Birader burada kimse yok. Bırakın insanları gitsin. Sen bir sus lan. Sizden hiç hoşlanmadım. Baktınız mı her yere? Her yere baktım kimse yok. Gidin bir daha bakın. Öldürüp saklamışlardır. Hadi. Yetişin yardım edin Yetişin yardım edin. Yardım edin. Aşağıda silahlı adamlar var. Çok tehlikeliler yardım edin. Oğlum bir dur. Sen kimsin? Ben otelde çalışıyorum, resepsiyonistim ben. Buhar odasında, saunanın orada. Silahlı adamlar var, çok tehlikeliler. Ne olur yardım edin. Türk müydü herifler? Türk. Böyle saçları sarı, masmavi gözlü, çok tehlikeli bir adam. Yardım edin ne olur. Oğlum ne duruyorsunuz? Hadi. Hadi gidin. Bakın aşağı hadi. Sen de geç şöyle geç. Ne yapıyorsunuz Geç siz şunların burada yanına. ya? Ne yapıyorsunuz insanlara? Ben hiçbir şey görmüyorum. Ben de. Ne oluyor lan? Bu sesler ne? İyi olacaksın, sakın korkma. Bahar, annemle babama söyleme ne olur. Merak etme, söylemeyeceğim. İnen olmamıştır inşallah. Komutanım, bunlar nereye gidiyor böyle? Öğreneceğiz. Bulmuş bunlar, bizi takip ediyorlar. Yetişemezler. Pasajı az kaldı. Komutanım fark ettiler, kaçıyorlar. Bas Aşık bas. Ceren Hanım, sanırım bizi fark ettiler, kaçıyorlar. Tamam, ne olur kaybetmeyin. Yolu söyleyin, hemen önlerini keselim. Caddeden pasaja doğru devam ediyorlar. Tamamdır, hemen geliyoruz. Ne yapacağız? Yakalayacaklar. Pasaja dalacağız. Planda değişiklik yok. Nerede kaldı lan bunlar? Şimdi yandık. Efendim iyi misiniz? Tamam, iyiyim. Ama hani ayılmazdı bu herif. Adam birazdan hepimizi tanıyacak. Geçmiş olsun ayvayı yedik. Normal davranın. Normal davranalım. Bu herifler. Bu herifler. Biliyordum. Bu herif. Biliyordum. Öldüreceğim hepinizi. Öldüreceğim hepinizi. Kalkın. Kalkın lan! Öldüreceğim hepinizi.
şimdi! Sakın korkmayın. Panik yapmayın. Biz Türk askeriyiz. Hiçbirinize hiçbir şey olmayacak. İyi mi herkes? İyiyiz komutanım. Bahar. Bahar Nazlı nerede? Nerede o? İyi mi o? Tamam bana bak. Sakin ol. İlgileniyorlar. Merak etme iyi olacak. Bahar ne olur, ne olur doğruyu söyle. Çıldıracağım. Yalnız bıraktım diye oldu bütün bunlar değil mi? Allah'ım. Lütfen kendini suçlama. Hiçbir şey senin suçun değil. İntihar girişiminde bulunmuş Bahar. Hayatına son vermek isteyecek kadar ne yaptılar ona? Ne istediler kızımdan? Durumu nedir? Ne olur iyi olduğunu söyleyin. Korkmayın. Hayat tehlikesi yok. Kesikleri diktik. Allah'a çok şükür. Yalnız çok kan kaybetmiş. Şu anda kan veriyoruz. Maalesef bir süre daha hastanede kalması gerekiyor. Tamam. İyi olsun da. Olacak. Tekrar geçmiş olsun. Çok sağ ol. Sağ olun. Sana söyledim. Gel. Aşık bas bas açma arayı bas. Hala peşimizde. Durdurun şunları. Komutanım dikkat! Tamam karşılık veriyoruz. Sivillere dikkat. Yürü, yürü, yürü! Sivillere dikkat. Dur! Ateş etme! Aşık. Hadi destek. Hadi giriyoruz hadi acele edin.
pasajına acil destek istiyorum. Silahlı çatışma var. Ambulans gönderin. Komutanım yardım edin. Hafız. Komutanım. Teröristleri temizledik. Ama sivil şehitlerimiz var. Gelen haberle sarsıldı sayın seyirciler. Gelen bilgilere göre en az 10 şehidimizin ve 35'e yakın yaralımızın olduğu belirlendi. Yaralılardan 15'inin hayati tehlikesinin bulunduğu ve olay yerine çok sayıda ambulans sevk edildiği de gelen bilgiler arasında. Teröristlerin rastgele ateşi sonucu çok sayıda masum vatandaşımız vuruldu. Saldırganlar daha sonra askerin ve polisin operasyonuyla etkisiz hale getirildi. Olayla ilgili gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Tüm yurt genelinde ard arda yapılan terör saldırıları sonucu vatandaşlar büyük tedirginlik yaşıyor sevgili seyirciler. Efendim Güler. Başımız sağ olsun. Hepimizin. Sizinkiler nasıl? İyiler. İyiler çok şükür. Ama sivil şehitlerimiz var. Siz nasılsınız? Nazlı nasıl?
Biz hastanedeyiz Erdem ama merak etme. Gelmene de gerek yok. Ne oldu? Nazlı intihara kalkıştı. Ama durumu iyi. Ne diyorsun sen Güler? İyi mi? Nasıl Nazlı? İyi. İyi merak etme. Tamam. Tamam hemen geliyorum. Tamam. Allah'ım sen bize güç ver ya Rabbim. Karabayır saldırısından yeni görüntüler kanalımıza ulaştı sayın seyirciler. Görüntülerde pasajda bulunan çok sayıda ölü ve yaralı yakınlarının olayla ilgili bilgi almaya çalıştığını, sağlık personeli ve emniyet güçlerinin güvenliği sağlamaya çalıştığını görüyoruz. Aşağılık hainler. Askerimiz ve polisimiz teröristleri durdurmak için kendi canlarını feda ettiler. Sınır ötesinde başaramadılar. Ölü sayısının daha da çok olmasını engellediler. İçeride karıştırmaya çalışıyorlar şimdi. Kaybeden vatandaşlarımızın Güçleri anca mazlumlara yetiyor. ilgili henüz bir açıklama. Karşımıza çıkmaya cesaretleri yok. Karabayır Devlet Hastanesi'nde tedaviye alınan yaralıların ve görgü tanıklarının ifadelerine ulaşılmaya çalışılıyor. Tek bildikleri şey bu. Pasaja saldırırken ne amaçlı olduğu ve hangi terör örgütünün mensubu oldukları araştırılıyor. Her yer kanlı abi. Her yer kana buladılar. Cezalarını keseceğiz içeride abi. Merak etme aslanım. Kurtaramadık komutanım. Herkesi kurtaramadık. Siz elinizden geleni yaptınız Hafız. Yavrum. İyi misin anneciğim? Anne çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Şş, tamam. Geçti. Karabayır pasaj saldırısıyla ilgili yapılan araştırmalar sonucunda uyuşturucu etkisi altında olduğu belirlenen 6 teröristin polis ve askerin işbirliğiyle etkisiz hale getirildiği açıklandı. Karabayır Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınan 35 yaralıdan 15'inin hayati tehlikesi hala devam etmekte sayın seyirciler. Ölen vatandaşlarımızın kimlik tespit çalışması da devam ediyor. Teröristlerin uyuşturucuyu nereden temin ettiği ve hangi terör örgütüne mensup olduğu henüz açıklanmadı. Ölen vatandaşlarımıza ve şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Son zamanlarda Karabayır'da artan uyuşturucu çetelerinin terör örgütleriyle bağlantıları ve gençlerimizi zehirleyerek teröre finansman sağlanması emniyet güçleri ve askerimizin gündemindeki en önemli mesele. Bu caniler ne gençlerimize ne çocuklarımıza acıyor.
Tekrar tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Tebrikler Derman. Teşekkür ederim efendim. Haberlere çıkmadan duramıyorum. Ne yapayım? Böyle bir yapım var. Ama bu daha başlangıç. Saatçi ne oldu? Sizlere ömür. Demek ki planın ilk kısmı başarılı. Hı hı. Aynen öyle efendim. O el yazmasına da en kısa zamanda ulaşacağız. Merak etmeyin. O sıradan bir kağıt parçası değil Derman. O çok önemli. Medusa planında ilerlememiz ona bağlı. Ben hata yapmam efendim. Dediğim gibi. Bugün yüksek bir giriş yaptık. Ama bu sadece başlangıç. Yarını da var. Öyle değil mi? Bu işin sonunda başarıya ulaşacağını biliyorum. İyi günler efendim. Yayınımıza Karabayır pasaj saldırısı ile ilgili gelişmelerle devam ediyoruz. Karabayır'daki hain saldırıda hayatını yitirenlerin kimlikleri de belli olmaya başladı. Açıklanan isimler Deniz Fuat Tüzmen, Bayram Demirceler, Bahadır Baysan, Yıldırım Kuta, Ayşe Şenavcı. Bahadır! Şimdilik bize ulaşan isimler bu kadar sayın seyirciler. Resmi açıklamalar Kardeşim! yayınımızda sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kardeşim! Karabayır Devlet Hastanesi'nde tedavi gören Bahadır! yaralılardan 3'ü taburcu edildi. Görgü tanıklarının ifadesine göre olay sırasında pasajda alışveriş yapan çok... Karabayır'da bir saldırı olmuş. Kardeşim Bahadır ölmüş. Müfit Bey sizi anlıyorum. Onun yanına gitmem gerek. Müfit Bey maalesef buna izin veremeyiz. Yürüttüğünüz proje gereği sizi korumamız lazım. Üzerinde çalıştığınız kimyasal madde aynı zamanda çok ciddi bir silah. Size bir şey olmasını göze alamayız. Erbil'den dışarı çıkmanız çok tehlikeli olur. Onun cenazesine gidemezsem bu proje işi biter. Ya bana yardım edersiniz ya da bu işi tek başıma yaparım. Tamam sakin olun. Ben gerekli konuşmaları yapıp size dönüş sağlayacağım. Belki bir sivil koruma talep ederiz. Ne gerekiyorsa yapın. Masumları en savunmasız anında yakalayan teröristler yine onlarca cana kıydı. Yaşlı, genç, çocuk, kadın demeden en çok zararı nasıl veririz diye düşünüp her seferinde bizi sırtımızdan hançerliyorlar. Bu hain saldırıların son bulması ve vatandaşlarımızın... Koskoca terör örgütünün lideriyim ben. Ben hava çıktım mı? Ben hava çıktım mı 200 kişiyi bir seferde harcarım. Sonra bir 200 daha gelir. Hepsi benim için
canlarını verir. Bize bana bunu nasıl yapıyorsunuz ki? Nasıl tutuyorsunuz beni burada? Ama tek sorumuz var. Tek sorumuz var. Sarı. Buradan! Ses istiyorum! Televizyon istiyorum! Duydunuz mu beni? O televizyon gelmeden tek kelime edeni televizyon istiyorum. Duydunuz mu beni? Tek kelime etmem. Tek kelime. O televizyon buraya gelecek. Sevgili Çolak, ne haber? O güzel sesinle şarkılar, türküler söylüyormuşsun. Keyfin yerinde demek. Çok mu komik? Ha? Çok komik değil mi? Komik. Eğleniyorsun. Benim için hiç komik değil. Orada kafayı yemek üzereyim. Sizden bir tane televizyon istedim. O televizyon gelmeden tek kelime etmeyeceğim. Duydun mu beni? Eğer benden bir şeyler öğrenmek istiyorsanız isteklerimi dikkate alacaksınız. Merak etme Çolak. Talebini bizzat ben yerine getirdim. Çünkü kimsenin senin o güzel sesini dinlemeye mecali kalmamış. Sana kocaman bir televizyon aldım. Hücrene kuruluyor şimdi. Benle oynama. Gerçekten mi? Kuruluyor mu? Asıl sen benimle oyun oynama. Kurulduğu kadar kolay da sökülebilir. O yüzden Derman'la Medusa ile alakalı ne biliyorsan anlatmaya başlasan iyi olur. Dur keyfim yerine geldi. Bana gerçekten televizyon mu kurduruyorsun? Vay. Vay profesör, başka türlü konuşmayacağımı anladın yani ha? O zaman dağılalım ben biraz televizyonuma bakayım. Şu popüler dizileri, filmleri bir izleyeyim. Ne zamandır izlemiyorum, değil mi? Bir kafam açılsın. Biraz bilgiler toparlansın filan. Sonra sen tekrar gelirsin. Ben sana başka bir şey karşılığında başka şeyler anlatırım. Sevgili Çolak, sana ayırdığım sürenin sonuna yaklaşıyoruz. Kısa ve net cümlelerle anlat. Canım benim. Pekala. Seni daha fazla kızdırmayayım o zaman. O çevredeki en yüksek bina.
bir sigorta şirketi. 3 harfli. Profesör, ne e'si? Belki de orası bir sigorta şirketi değildir. Hı? Değil mi? Bence sen şimdi fırla. Zaman kaybetme. Git bir araştır bakalım orada kapalı kapılar ardından ne oluyor? Sigortacı mı değil mi? Bunlar ne yapıyorlar? Ne halt ediyorlar? Bir incele, araştır, toparla. Gel. Gel ki bilgileri birlikte değerlendirelim. Eski sevgilim. Umarım anlattıklarının altından boş bir şey çıkmaz. Yoksa seni 3 harfliler gibi çarparım. En çok da bu sert tarafını seviyorum. Güzel. İşte böyle. Güzel. Şimdi oldu. Hadi televizyonumu izleyeceğim. Şimdi anladınız mı benim kim olduğumu? Çolağım ben. Başka kimseye televizyon geldi mi? Ha? Ama bana geldi. Niye? Gördünüz mü? Çünkü ben çolağım, çolak. Kapiş? Ne bakıyorsun? Çolağım ben, çolak. Profesör, profesör. Profesör. Üzerine bir not yazmış. İyi seyirler canım benim. Teşekkürler sevgilim. İşte bu. İngilizce-Fransız donanmaları, Boğazların bekçiliğini yapan, Rusya'ya yardımları engelleyen, Avrupa'nın hasta adam dediği Osmanlı İmparatorluğu'nu ortadan kaldırmak üzere kuvvetli bir donanma ile Çanakkale Boğazı'na geliyorlar. İstihkamlarımızın günlerce bombardıman edilmesine rağmen Türk topçusunun isabetli atışları ve fedakar denizcilerimizin döktüğü mayınlar düşman gemilerinden birçoğunu batırıyor. Herkes bir tek gaye için çarpışıyordu. İstiklal. Herkesin kalbinde bir tek kelime yaşıyordu. Kaçan düşmandan daha süratli ilerleyen kuvvetlerimiz düşman askerlerini denize doğru sürüyor. Canını kurtaracak delik bulamayan düşman silahını atarak teslim oldu. Türk orduları İzmir'e Bornova sırtlarından ve Yunan ordularını Eskişehir batısındaki İnönü mevzilerinde karşıladılar. Şiddetli bir savaştan sonra mağlup oldular ve 11 Ocak 1921'de Bursa'ya doğru çekildiler. İnönü, Türk mucizesinin gösterdiği yer. 20. yüzyılın ortasında destan günler, destan insanlar. 3 ay sonra bir Seni öldüreceğim Agah Bey. Hayat. Seni geberteceğim seni. Başkomiserim, teröristlerin çoğunun üzerinden bu haplar çıkmış. İnceleyebildiniz mi? Ekip inceliyor. Ayrıca yakalanan bir adamın üzerinden de bu hap çıkmış. Sorguda şu an. İyi. Gidip bakalım bir hapı nereden almış. Tam bir dakikan var. Anlat. Hapları nereden aldın? Bilmiyorum. Bilmiyorum ne lan? Bilmiyorum ne? Benim değil. Kullanmıyorum ben. Ben sıradan bir şoförüm. Bırakın beni gideyim. Sen hiç aynaya baktın mı? Neden ki? Ulan gerizekalı. Karşında çocuk mu var senin? Gözaltı torbaların bile buram buram ben keşim diyor. Sen böyle mi çıkıyorsun yola ha?
Abla vallahi. Abla ne lan? Abla ne? Kahvaltı sofrası mı burası? Bak, bugün senin gibi haplanan itler onlarca sivilin hayatını katletti. Senin de terörist olmanın ne malum ha? Aldırayım mı seni içeri ha? Aldırayım mı? Yapmadım ben bir şey vallahi. Ben şoförüm. Sınır dışına gider gelirim. Bak kardeşim bak. Boynunu kırmaya az kaldı. Saniyelerin kaldı hatta. Nereden aldın aklını? Sınır dışında bir bar var. Parti düzenliyorlar orada. Hatta bu gece de bir parti var. Adı ne? Gece kulübü. Ha şöyle, baştan söyle. Ben sana kafanı kaldır dedim mi? İndir o kafanı.